Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц студентты бон, Татьянин день, зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны студенттӕ дӕр ӕй традицимӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ бацархайдтой алыхуызон мадзӕлтты. Зӕгъӕм, паддзахадон университеты студенттӕ архайдтой сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисыныл, архайдтой алыхуызон спортивон ерысты ӕмӕ конкурсты. Студенттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ацы бӕрӕгбон дӕтты фадат сӕ ахуыры хабӕрттӕ рӕстӕгмӕ фӕуадзын ӕмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй арвитынӕн. Арфӕйы ныхӕстӕ фӕсивӕдӕн ракодта Мӕхӕмӕтты Ахуырбег. Йӕ зӕрдӕ сын загъта, цӕмӕй сӕ къухы бафта бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Махӕн не студенттӕ сты тынг разӕнгард, тынг зӕрдиагӕй ахуыр дӕр кӕнынц, кусгӕ дӕр кӕнынц, ӕхсӕнадон хъуыддӕгтӕ дӕр кӕнынц. Цыдӕриддӕр нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсивӕдмӕ хауы, уыдон ӕххӕст кӕнӕм. Ӕмӕ мӕм мӕ зӕрдӕ зӕгъы абон, цӕмӕй Ирыстоны студенттӕ дзӕбӕх уой.